Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadrati Syekh Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Watamwihu lan utawi nyampeaken perkara ilmu anu salahnya. Watamwihu lan utawi mengoaken ilmu. Wal hailatulan gawe alasan. Wal hailatulan gawe alasan iku laya juzu ora wenang. Iku laya juzu ora wenang opo hailah fiha ing dalam munadzarah. Fiha ing dalam munadzarah illa idza kana angin nalikane anak. Illa idza kana angin nalikane anak opo al khosmu permusuhan. Opo al khosmu permusuhan iku muta'annitan iku muta'annitan perkara kang den perkara kang den tuntut. Iku muta'annitan perkara kang den tuntut. Atau muta'annitan perkara kang den luruh gitunya. Iku muta'annitan perkara kang den luruh. La toliban ora perkara kang den tuntut. La toliban ora perkara kang den tuntut lil haqqi maring perkara kang hak. Wa kana lan ana sapa Muhammad bin Yahya, Imam Muhammad bin Yahya, idza tawajjaha nalikane madhep ilahi maring Imam Muhammad, ilahi maring Imam Muhammad opo al iskalu perkara kang angel. Opo al iskalu perkara kang angel. Walam yahdur lan olah hadir. Walam yahdur lan ora hadir hu ing Syekh Muhammad opo al jawabu jawaban. Opo al jawabu jawaban yaqulu maka dawuh sapa Syekh lahu maring Imam Muhammad bin Yahya. Diulang. Yaqulu dawuh sapa Syekh Muhammad lahu maring iskal gitunya. Lahu maring iskal. Ma'alzamtu ma'azam tu orang netepaken isun hu ing iskal. Diulang. Ma utawi perkara gitunya. Ma utawi perkara alzam tukang
tetep isun. Alzam tukang netepaken isun. Hu ing ma lazimun iku lazimun tetep wa analan utawi isun fihi ing dalem iskal iku nazirun wong kang mikiraken fauqa kulli dzi ilmin utawi nazirun utawi wong kang mikiraken fauqa kulli dzi ilmin iku ing dalem sadhuwure saban-saban wong kang duweni ilmu. Fauqa kulli dzi ilmin iku tetep ing dalam sadhuwure saban-saban wong kang duweni ilmu. Wal munazaratu lan munazarah iku aqwa luwih kuat min faidati mujarradit tikrari saking paidahe dheweke mikir-mikir. Tikrari saking paidahe dheweke ngulang-ngulang. Min faidati mujarradit tikrari saking paidahe dheweke ngulang-ngulang. Li'anna fihi karena setuhune ing dalam mutorohah diskusi. Li'anna fihi karena setuhune iku ing dalam mutorohah. Li'anna fihi karena setuhune iku ing dalam mutorohah. Li'anna fihi karena setuhune iku ing dalam mutorohah tikroron utawi ngulang-ngulang. Tikroron utawi ngulang-ngulang wa ziyadatan lan nambah wa ziyadatan lan tambah wakila lan den ucapaken mutorohatu sa'atin utawi diskusi sesaat. Mutorohatu sa'atin utawi diskusi sesaat iku khairun lebih bagus min tikrori syahrin saking ngulang-ngulang sebulan. Min tikrori syahrin saking ngulang-ngulang sebulan. Lakin idza kana tetapi nalikane ana ma'amun sifin sertane wong kang terengginas. Ma'amun sifin sertane wong kang terengginas. Salimit tab'i tur selamete tabiat. Salimit tab'i tur selamete tabiat. Wa iyyaka lan wedina sira. Wa iyyaka lan wedina sira atau wa iyyaka lan wedi ing sira. Wal mudzakarata lan mudzakarah. Wal mudzakarolan atau wal mudzakarata lan ing mudzakarah. Wal mudzakarata lan ing mudzakarah. Wal mudzakarata lan ing mudzakarah. Ma'amuta'annitin sertane wong kang luruh. Ma'amuta'annitin sertane wong kang luruh. Ghairi mustaqimil tab'i saliyane wong kang netepi tabiat. Ghairi mustaqimit tab'i liyane wong kang netepi tabiat.
fa inna tabi'ata maka setuhune tabiat fa inna tabi'ata maka setuhune tabiat iku musarriqatun iku musarriqatun sok nyolong iku musarriqatun sok nyolong wal akhlaqulan akhlak muta'addiyatun kang den biasaaken wal mujawaratulan bebarengan mu'athiratun kang ngelabeti iku mu'athiratun ngelabeti maksudnya tuh memberi bekas mu'athiratun iku mu'athiratun ngelabeti wal akhlaqulan utawi akhlak muta'addiyatun kang den biasaaken wal mujawaratu lan bebarengan iku mu'athiratun ngelabeti wa fi syi'ri lan ing dalam syair alladzi dzakara kang nuturhu ing alladzi sapa Khalilu benu Ahmada Imam Khalil bin Ahmad fawaidu kathiratun utawi piro-piro faedah kang akeh fawaidu maka utawi piro-piro faidah gitunya fawaidu maka utawi piro-piro faidah kathiratun kang akeh kila den ucapaken al ilmu utawi ilmu min syaratihi iku min syaratihi saking tetep syarate ilmu iku min syaratihi tetep saking syarate ilmu liman maring wong khodama kang ngladeni sapa man hu ing ilmu ayaj'ala utawi nyenta dadiaken sapa annasu manusa kulluhum tegese sekabehane manusa khodama kang ngladeni sapa man hu ing ilmu wayan bagilan seyogyane li talibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu Opo an yakuna nyenta ana sapa talibil ilmi iku mutaamilan mikir-mikir atau ngangen-ngangen fi jami'il aqati ing dalam sekabehane waktu fi daqaiqil ulumi ing dalam lembut-lembute ilmu wa ya'tada lan ngewilang-wilang sopo atau ngebiasaaken sopo tolibul ilmi zalika ing mengkono-mengkono ta'ammul fa inna ma yudriku maka angin pestine nemu sopo tolibul ilmi ada ko iko ing piro-piro lembute ilmu
ing piro-piro lembute ilmu. Bita'amuli kalawan mikir-mikir, bita'amuli kalawan ngangen-ngangen, bita'amuli kalawan ngangen-ngangen. Walihadzalan maring ikilah yudrikut daqaiqo bita'amuli ta'ammal maka ngangen-ngangen nasira, ta'ammal maka ngangen-ngangen nasira, tudrik maka nemu atau tudrik maka bakal nemu sira, tudrik maka bakal nemu sira. Wala budalan ora karena ora minat ta'amuli saking ngangen-ngangen, qoblal kalami ing dalam sadurunge ngomong, qoblal kalami ing dalam sadurunge ngomong. Hatta yakuna sehingga ana opo kalam, hatta yakuna sehingga ana opo kalam iku sawaban bener, fa innal kalama maka setuhune ngomong iku kasahmi kaya busur, kaya jemparing, iku kasahmi kaya jemparing, kaya panah, busur panah. Fala buddha maka ora karena ora min takwimihi saking jejegaken kalam, min takwimihi saking ngelempengaken kalam, bitakwimihi ing dalam ngelempengaken kalam atau jejegaken kalam, bita'amuli kalawan ngangen-ngangen atau kalawan mikir-mikir, bita'amuli kalawan mikir-mikir, qoblal kalami ing dalam sadurunge ngomong. Hatta yakuna sehingga ana opo kalam iku musiban ngenani perkara. Waqala lan dawuh sapa ulama fi usulil fikhi ing dalam ilmu usul fikih, dalam usul fikih, hadza utawi iki ta'amul kalam, hadza utawi iki ta'amul kalam iku aslun modal kabirun kang gede, wa huwa utawi hadza iku an yakuna nyenta ana opo kalamul faqihi ucapane wong kang ahli fikih, opo kalamul faqihi ucapane ahli fikih, al munaziri kang munazoroh iku bita'amuli kalawan mikir-mikir, Kila den ucapaken Roksul akli utawi pokoke akal, Roksul akli utawi pokoke akal iku an yakuna nyenta ana isun ka ing sira fi nazmil kalami ing dalam susunane kalam, bi khamsatin kalawan 5 perkara, bi khamsatin kana sira in kunta lamun ana sira lil musi maring wong kang wasiat, lil musi maring wong kang wasiat, asyafiqi
nyari dulu tapi kenal nyari Asy-Syafiqi kang welas asih, Asy-Syafiqi kang welas asih iku muti'an den turuti. Asy-Syafiqi kang welas asih iku muti'an kang den taati. La taghfalan maka aja lali temenan sira. La taghfalan aja lali temenan sira. Sababal kalami ing sebabe ngomong, sababal kalami ing sebabe ucapan, wawak tahu lan waktune ngomong, wawak tahu lan waktune ngomong. Wal kaifa lan kaya apa, wal kaifa lan kaya apa ngomong, wal kama lan ukurane ngomong, al makana lan tempate ngomong, jami'an hales tegese sekabehane, jami'an tegese sekabehane, wayakunalan anak, wayakunalan anak sapa thalibil ilmi iku mustafidan ngalap manfaat, iku mustafidan wong kang ngalap manfaat ikunya. Wayakunalan ana sapa thalibil ilmi iku mustafidan wong kang ngalap manfaat fi jami'il auqati ing dalam sekabehane waktu, fi jami'il auqati ing dalam sekabehane waktu. Wal ahwalilan piro-piro tingkah, wal ahwalilan piro-piro tingkah min jami'il ashhosi saking sekabehane piro-piro wong, min jami'il ashhosi saking sekabehane piro-piro wong. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al hikmatu utawi hikmah, al hikmatu utawi hikmah iku dholatul mukmini barang ilange wong mukmin, iku dholatul mukmini barang ilange wong mukmin. Ainama wajada endi-endi nemu, ainama wajada endi-endi nemu sapa mukmin ha ing hikmah, akhadha maka ngalap sapa mukmin ha ing hikmah. Wakilan den ucapaken, wakilalan den ucapaken hudz ngalap nasira ma ing perkara sofa kang bagus opo ma, wada'lan nyegah nasira, wada'lan ngalapna apa lan nyegahna sira, wada'lan nyegahna sira ha maing perkara kadaro
kadarokang ala opoma wasami tulan ngerumu isun asyaikho ingse al imam al ajalal ustadz Fakhruddin al Kashani yakulu dawuh sopo Syekh Fakhruddin kanat ana opo sopo jariyatu Abi Yusufa budake Abi Yusuf budake Imam Abi Yusuf rahimahullahu amanatan iku amanatan dadi amanah iku amanatan dadi titipan inda Muhammadin ing dalem sandinge Syekh Muhammad. Faqala maka dawuh sapa Syekh Muhammad laha maring jariyah hal tahfazina ana ngraksa sirawadon fi hadzal waqti ing dalem ikilah waktu waktu min Abi Yusufa saking Syekh Abi Yusuf rahimahullahu fil fikhi ing dalam ilmu fikih syai'an ing siji perkara qalat maka dawuh sapa jariyah la ora illa annahu angin setuhune Syekh Abi Yusuf iku kana ana sapa Abi Yusuf iku yukariru mulang-mulang sapa Syekh Abi Yusuf wa yaqulu lan dawuh sapa Syekh Abi Yusuf sahmud darsi utawi bagiane deres sahmud dauri utawi bagiane muter iku sakitun gugur mengulang penjelasan yang kemarin seyogianya seorang pelajar itu harus melakukan mudzakarah itu forum berkumpul untuk saling mengingatkan ilmu pengetahuan yang telah dipelajari, dan munadzarah saling mengadu pandangan saling menukar pandangan tentang suatu pendapat tentang ilmu pengetahuan, dan mutorohah diskusi. Hal ini harus dilakukan dengan ketulusan untuk mendapatkan kebenaran, untuk mendapatkan jawaban yang benar, atau untuk mendapatkan sesuatu perkara yang belum diketahui. Jangan diniati dengan negatif. Jangan diniati untuk memperbanyak alasan atau mengada-ngada alasan, sebab hal ini akan menjadikan permusuhan. Makanya melakukan diskusi tapi dengan niat untuk mencari-cari alasan ataupun untuk mengada-ngada alasan itu tidak diperkenankan, apalagi dilakukan dengan kekerasan, dengan pertengkaran. Pokoknya melakukan mudzakarah, melakukan munadzarah, dan melakukan mutorohah
itu harus dilakukan dengan niat yang baik untuk mendapatkan ilmu yang untuk menemukan teori-teori atau untuk saling mengingatkan. Pokoknya untuk menemukan sesuatu perkara yang benar atau untuk mendapatkan kebenaran. Jadi jangan dilakukan untuk hal yang tidak baik. Maksudnya dilakukan karena untuk berbantah-bantahan, untuk banyak memperbanyak omongan atau mencari-cari alasan pembenaran. Jadi masing-masing jangan melakukan pembenaran masing-masing, tapi masing-masing itu harus mencari kebenaran. Terus munadzarah, muzakarah dan mutorohah itu tidak mengobarkan perang lidah, sehingga nanti berbelit-belit tidak akan ketemu ujungnya karena masing-masing mempertahankan alasan masing-masing. Nah, hal ini dilarang oleh agama. Ini ulama-ulama terdahulu ya. Ulama-ulama terdahulu ketika ditanya tentang suatu masalah, seperti Syekh Muhammad bin Yahya, diajukan satu pertanyaan yang sulit ya. Ditanya tentang pertanyaan yang sulit. Ini tidak langsung dijawab. Pertanyaan dijawab ketika ditanya perkara yang sulit. Pertanyaan Anda saya catat dulu untuk mencari pemecahannya. Nanti saya akan bertanya kepada orang lain, karena di atas orang yang berilmu itu pasti ada yang lebih berilmu. Di atas orang yang berilmu masih ada banyak yang lebih berilmu. Terus manfaat dari diskusi, manfaat dari saling mengingatkan itu akan lebih besar manfaatnya daripada belajar sendiri mengulang-ulang. Ya, belajar sendiri dengan cara diulang-ulang itu tidak akan lebih bermanfaat ketimbang dari belajar secara berkelompok, munadzarah, mutorohah ataupun muzakarah. Jadi sekali lagi, manfaat mutorohah, diskusi, muzakarah dan munadzarah itu manfaat bagi seorang santri, manfaat bagi seorang pelajar itu manfaatnya lebih besar daripada belajar sendiri. Bahkan ada dikatakan satu pepatah, sesaat berdiskusi, 1 jam berdiskusi itu lebih baik ya, lebih baik ketimbang belajar sendiri tadi sih. Sebulan 1 jam berdiskusi dilakukan itu lebih bagus daripada mengulang pelajaran 1 bulan. Diulang ya. Berdiskusi dilakukan dalam 1 jam itu lebih baik daripada mengulang pelajaran satu bulan. Terus diusahakan
di dalam berdiskusi itu dengan orang-orang yang bertabiat baik dan bertabiat jujur. Sebab kalau berdiskusi dengan orang yang tidak bertabiat baik, yang tidak bertabiat jujur, maka akan merampas akhlak. Maksudnya kita akan terbawa atau terbiasa dengan ketidakjujuran dari lawan berdiskusi. Maksudnya kita akan terpengaruh oleh si akhlak lawan berdiskusi orang. Ya. Jadi berdiskusi itu hendaknya dilakukan oleh orang yang betul-betul ingin mengembangkan ilmu pengetahuan, harus dengan orang yang jujur. Kalau dengan orang yang tidak baik tabiatnya, nanti kita akan terbawa menjadi tidak baik. Maksudnya akhlak kitanya terbawa. Terus di dalam menggali ilmu pengetahuan, hendaknya seorang pelajar itu terus berpikir-pikir, berangan-angan, memikirkan sesuatu tentang ilmu pengetahuan. Jadi ketika sedang belajar, apa yang dipelajarinya itu harus dipikir-pikir terus. Harus dipikir-pikir terus sampai dia menemukan pemahaman yang sempurna terhadap pelajaran itu. Jadi ulah sampai bertemu dengan pelajaran teh lamun di tempat pengajian wae. Tos di luar pengajian tarasok di pikiran. Pugu waktu di pengajian teh teu bisa, teu ngarti. Tos pulang tara di pikiran malah pikiranna lain-lain. Maksudnya tidak memikirkan apa yang terjadi pada waktu dia belajar. Tidak dipikirkan. Nanti ketemu lagi nanti pas ngaji. Pas pulang tidak ngaji, tidak dipikirkan bagaimana caranya supaya pelajaran tadi paham. Nah, sebaiknya seorang pelajar itu harus terus melakukan hal seperti itu. Jadi ulah cuek terhadap pengetahuan yang belum dipahami. Jadi harus terus berpikir tentang apa yang sedang dipelajari. Apalagi pelajaran yang belum dimengerti. Terus di sini bagi seorang penuntut ilmu di dalam membicarakan tentang ilmu pengetahuan harus tepat sasaran. Ketika akan membicarakan suatu ilmu pengetahuan itu harus dipikir terlebih dahulu. Jadi jangan langsung ngomong tanpa dipikir. Nah, sebaiknya bagi orang yang akan berbicara itu ada 4 yang harus dipikirkan ketika akan berbicara. Yang pertama, apa sebabnya? Apa yang menyebabkan dia bicara? 1. Yang kedua, kapan dia harus bicara? 3. Bagaimana caranya berbicara? Retorikanya, dialeknya yang bagus bagaimana? Terus yang selanjutnya, seberapa panjang apa yang dia harus katakan? Apakah berbicara singkat? Apakah panjang? Terus yang selanjutnya, di mana tempatnya? Omongan itu kira-kira di tempatnya di mana? Jadi seorang yang ahli ilmu itu harusnya di dalam berbicara itu harus ada 5 patokan, 5 syarat. 1, diulang. Apa sebabnya dia harus berbicara? Yang kedua, kapan waktunya berbicara? Yang ketiga, bagaimana cara pembicaraannya?
atau bagaimana caranya dia berbicara. Apakah lembut, apakah agak kasar sedikit, atau bagaimana ya cara berbicaranya, mengatur intonasinya, mengatur apa yang bahasa yang akan digunakan. Terus seberapa panjang dia berbicara. Terus di mana tempatnya. Jadi kalau contoh, kalau misalkan kita mengisi ceramah atau mengisi MC lahnya MC. MC itu cukup bicaranya yang singkat dan waktunya tepat, tidak terlalu panjang, dan poin-poin yang penting saja bagi seorang MC itu. Jadi tidak usah panjang lebar. Terus menempatkan kata-kata itu sehingga tepat. Atau seorang ceramah, misalkan disuruh ceramah di acara maulid, ya berarti mengulas masalah-masalah tentang maulid. Tidak usah kemana-mana. Terus apakah panjang lebar ataukah pendek? Lihat waktu. Kalau misalkan masih sore atau memang diberi kesempatan untuk berbicara panjang, ya silakan panjang. Kalau misalkan ceramahnya bergantian, ada yang ceramah lagi, berarti harus pendek. Jadi gitu ya. Jadi setiap pembicaraan itu dasarnya 5 tadi. Jadi harus ada penyesuaian. Selanjutnya, bagi seorang penuntut ilmu itu seharusnya seluruh waktunya dan dalam situasi apapun seorang pelajar hendaknya mengambil pelajaran dari siapapun. Diulang. Bagi seorang pelajar sebaiknya mengambil pelajaran itu dari siapapun. Misalkan dari temannya yang senior, walaupun masih kecil, kalau memang dia lebih bisa, maka diambil ilmunya. Atau pokoknya bagaimana caranya mengambil ilmu itu supaya bisa diambil dari siapapun. Atau mengenai tentang hikmah. Kata Nabi Muhammad SAW, hikmah itu barang hilangnya orang mukmin. Di mana ia ketemu, dimanapun, maka seorang mukmin itu hendaklah mengambilnya. Terus, bagi seorang yang penuntut ilmu, siapapun orang yang berbicara tentang ilmu pengetahuan harus didengarkan. Ambil ilmu pengetahuannya. Mana yang kita butuhkan dari ilmu pengetahuan itu, ambil. Dipilih mana yang harus diambil, mana yang harus tidak diambil. Contoh, kita orang NU. Dalam pandangan-pandangan beribadah, dalam pandangan-pandangan fikih banyak yang berbeda. Terus ada di luar NU sedang ceramah, kan pasti mengutarakan hadis dan Al-Quran. Maka kita ambil hadis Al-Qurannya saja. Adapun tentang pandangannya, kalau misalkan tidak cocok, ya silakan tidak diambil. Tapi kita mengingat apa yang dibacakan dari Al-Quran dan hadis tadi, supaya kita mengambil apa yang dikatakan si penceramah tadi, supaya kita lebih hafal dari Al-Quran dan hadis yang dibacakan tadi. Itu salah satu contoh. Jadi jangan langsung diabaikan. Kalau memang ada keuntungan dalam belajarnya, maka ambil.
Sampai mana tadi? Jawabna eta baca. Qala dawuh sapa Abu Yusufa eta Fahafidho maka ngapalaken sopo Syekh Muhammad dzalika ing mengkono-mengkono kaul minha saking jariyah wa kanat selan anak opo masalah iku muskilatun angel ala Muhammadin ngatase Syekh Muhammad fartaba'a maka ilang opo iskaluhu angele perkara bihadhil kalimati kalawan ikilah kalimat Fa'ulima maka den kina wuruhi opo annal istifadata setuhune ngalak manfaat iku mungkinatun kang mungkin min kulli ahadin saking saban-saban wong suwiji. Qala dawuh sapa Abu Yusufa Imam Abu Yusuf hina kila ing dalam mangsane den ucapaken lahu maring Syekh Abu Yusuf bima kalawan opo adrokta nemu sira al ilma ing ilmu. Qala dawuh sapa Syekh Abu Yusuf mas tankaftu ora ninggalaken isun minal istifadati saking ngalap manfaat wama bakhil tulan ora medit isun minal ifadati saking muwaihi manfaat paring manfaat gitu ya. Minal ifadati saking maringi manfaat wakilalan den ucapaken libni Abbasin mari Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma bima kalawan opo wa inna masumia lan angin pestine den arani sapa talibul ilmi wong kang nuntut ilmu matakulu kalawan aran likasrotima maring akehe perkara yakuluna kang pada ngucap fi zamani ing dalam zaman al awali kang bengen
matakulu ma utawi perkara tak iku takulu ngucap sira ma utawi perkara iku takulu ngucap sira fi hadhil mas'alati ing dalam ikilah masalah fi hadhil mas'alati ing dalam ikilah masalah wa inna ma tafaqqaha lan angin pestine dadi ahli fikih wa inna ma tafaqqaha lan angin pestine dadi ahli fikih sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah bikasrotil mutorohati kalawan akehe diskusi bikasrotil mutorohati kalawan akehe diskusi wal muzakarotilan muzakaroh wal muzakarotilan muzakaroh fi dukanihi ing dalem tokone Imam Abu Hanifah fi dukanihi ing dalem warunge atau kios toko fi dukanihi ing dalam tokoe Imam Abu Hanifah Hinakana ing dalam mangsane anak Hinakana ing dalam mangsane anak sopo Abu Hanifah iku bazzazan tukang kain iku bazzazan tukang dagang lawon kain fabihadza maka sebab iki kejadian iku yu'lamu den kina wuruhi opo antahsilal ilmi setuhune ngasilaken tahsilal ilmi setuhune ngasilaken ilmu wal fikhi lan ilmu fikih yajtami'u ngumpulaken atau dari kumpul dari kumpul opo tahsilul ilmi ma'al kasbi sertane usaha atau kasab wa kana lan ana sopo Abu Hafsin Imam Abu Hafas Al-Kabiri iku yaktasibu usaha sopo Abu Hafsin usaha sopo Imam Abu Hafas wa yukarirulan ngulang-ngulang sopo Imam Abu Hafas al-uluma ing piro-piro ilmu fa in kana makalamun ana Ikulah Buddha ora karena litolibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu minal kasbi saking usaha linafaqati iyalihi maring nafkahi keluargane tolibil ilmi linafaqati iyalihi maring nafkahi keluargane tolibil ilmi wa ghairihi lan liyane iyalihi fal yaktasib maka becik kasab gitunya fal yaktasib maka becik usaha sapa tolibil ilmi wal yukarrir lan becik mulang-mulang ilmu sapa tolibil ilmi wal yukarrir
wal yukarrir lan becik ngulang-ulang ilmu sopo tolibil ilmi. Wala yaksul lan aja males atau aja kedul sopo tolibil ilmi. Walaisa lan ora ana iku li sahihil badani maring sehate maring sehate badan wal akli lan akal. Apa uzur fi tarkit ta'allumi ing dalam ninggalaken belajar fi tarkit ta'allumi ing dalam ninggalaken belajar wa tafaquhilan ngalam nuntut ilmu fikih. Fa innahu maka setuhune wong atau tolibil ilmi iku la yakunu ora anak sapa wong iku afqara luwih fakir min Abi Yusuf saking Imam Abi Yusuf. Walam yamna lan ora nyegah sapa Abu Yusuf. Walam yamna lan ora nyegah sapa Imam Abu Yusuf hu ing Walam yamna lan ora nyegah hu ing Abi Yusuf zalika ing mengkono-mengkono pakir minat tafakuhi saking ngalap ilmu fikih. Faman maka utawi sapane wong iku kana ana iku lahu kadwe man opo malun harta. Diulang. Faman maka utawi sapane wong iku kana ana iku lahu kadwe man opo malun harta kasirun kang fani mamaka iku sebagus-baguse opo al malu harta asolihu kang halal lirojuli maring wong lanang asolihi kang soleh. Selanjutnya, untuk mendapatkan ilmu pengetahuan itu jelas satu belajar, yang kedua berpikir-pikir tentang pelajaran. Nah, ulama-ulama terdahulu itu ketika ditanya bagaimana engkau mendapatkan ilmu, dengan apa engkau mendapatkan ilmu, ulama-ulama terdahulu itu menjawabnya, saya tidak merasa malu belajar dan tidak kikir mengajar. Jadi belajar sekaligus mengajar. Belajar sekaligus mengajar. Belajar itu untuk menyebarkan ilmu kepada orang lain supaya lebih kuat hafalannya, dan juga mengajar juga akan bertambah kuat hafalannya dan juga akan bertambah ilmunya. Sebab sebelum mengajarkan sok diresela. Lamun misalkan pelajaran besok terus orang
belum paham betul, si pengajar kan cari dulu deres heula apa yang akan disampaikan kepada murid. Nah, dengan itu kan dia belajar, maka belajar dan mengajar itu akan menghasilkan ilmu pengetahuan. Terus ulama lain juga termasuk Abu Yusuf ketika ditanya dengan apakah Tuhan mendapat ilmu, dijawab oleh Imam Abu Yusuf, dengan lisan yang banyak bertanya dan hati yang selalu berpikir. Jadi banyak bertanya tentang ilmu pengetahuan dan hati yang selalu berpikir atau hati yang selalu ingat terhadap ilmu pengetahuan. Dan ini diceritakan kan Imam Abu Hanifah itu kan Imam Abu Hanifah itu gurunya Imam Malik. Dan Imam Syafi'i adalah muridnya Imam Malik. Dan Imam Hambali adalah muridnya Imam Syafi'i, kan gitunya. Imam Abu Hanifah itu kan terkenal sangat alim dalam ilmu fikih. Perlu diingat bahwa Imam Abu Hanifah itu adalah seorang pedagang kain. Nah, beliau menjadi seorang ulama yang ahli dalam ilmu fikih, bahkan sampai kepada tingkat mujtahid mutlak. Imam Abu Hanifah yang terkenal sangat hebat dalam ilmu fikih, bahkan sampai pada tingkat mujtahid mutlak. Beliau itu ketika masa-masa berdagangnya tetap masih belajar, bahkan belajarnya itu termasuk ketika sambil dagang. Jadi sambil dagang, sambil belajar, sambil baca-baca, sambil diskusi dengan tetangga dagang tentang ilmu pengetahuan fikih. Nah, dari kebiasaannya itu sehingga menjadi seorang ahli fikih terkenal. Itunya. Karena semangat yang kuat. Ya, semangat yang kuat dan cita-cita yang tinggi sehingga Imam Abu Hanifah menjadi orang yang sangat alim dalam ilmu fikih karena kegigihannya. Jadi belajar itu di mana tempat wae, termasuk ketika sambil dagang tetap belajar. Nah, terus ayeuna tentang masalah biaya menuntut ilmu. Orang yang kebetulan sehat badannya dan pikirannya sehat, tidak ada alasan untuknya untuk tidak belajar. Ya, tidak ada alasan untuk tidak belajar dan tidak ada alasan untuk tidak belajar ilmu fikih. Sebab kalau mengukur dari segi materi, tidak ada orang yang lebih fakir dari Imam Abu Yusuf. Tapi toh tetap Syekh Abu Yusuf tetap belajar. Dan Imam Abu Yusuf adalah mujtahid mazhab dari Hanafiyah. Dan Imam Abu Yusuf itu adalah muridnya Imam Abu Hanifah. Maksudnya muridnya Imam Abu Hanifah yang menjadi ulama besar. Itu sangat miskin, tapi tetap mampu belajar sampai jadi ulama. Jadi maneh selama
akalnya sehat, selama badannya sehat, tidak ada alasan untuk tidak ngaji. Tidak ada alasan. Tidak punya uang, tidak ada biaya, itu bukan alasan atau bukan penghalang. Kok mau di dia ngaji nak gratis? Tinggal mangkat wae. Tiup dengikeun apakeun. Pak Ustaz, apa pernah minta biaya sebulan 200.000? Apa can pernah? Tarasok nanya biaya atau upah. Minta rokok ke mana ge tara. Malah mau Pak Ustaz sok rokok. Jadi kemiskinan itu bukan suatu penghalang. Komodai nyeri awak saeutik. Apabila seseorang itu kebetulan kaya raya, apabila seorang itu kaya raya, alangkah baiknya uang itu diperuntukkan untuk ibadah, sedekah, menolong orang lain, termasuk untuk biaya belajar. Ya, lalu maneh misalkan masih muda tapi kaya karena dapat warisan atau karena usahanya maju, ya, bisa kan dapat warisan, atau karena punya usaha yang maju, masih muda sukses, uangnya miliaran, untunglah ratusan juta. Alangkah baiknya kalau masih muda uang itu di samping untuk sedekah dan lain-lain, alangkah baiknya uang itu untuk biaya belajar. Atau apabila orang tuanya kaya, alangkah baiknya si orang tua yang kaya ini membiayai anaknya untuk menuntut ilmu. Lain paker meuli sawah deui, meuli imah deui, dan seterusnya. Alangkah baiknya untuk biaya pendidikan. Atau orang yang bekerja sambil menuntut ilmu, ya iya model kuliah ya kelas karyawan. Jadi kuliahnya 3 hari, kerja 4 hari, atau kuliah 2 hari, kerja 5 hari. Bisa seperti itu ya. Jadi menuntut ilmu sambil bekerja, atau mencari uang dulu yang banyak, bekerja dulu, mengumpulkan uang yang banyak, kira-kira cukup untuk 5 tahun atau 10 tahun untuk biaya pendidikan. Itu bisa. Misalkan aina bekerja dulu, dikumpulkan uangnya. Ya, kira-kira biaya yang dikumpulkan itu mencukupi untuk biaya pendidikan sekian tahun. Itu, nah, dalam mencari biaya pendidikan itu bisa dengan cara seperti itu. Itunya. Tos. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim